Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i ddarganfod hafaliadau cyfrannydd mewn sefyllfaoedd ble dyn ni'n cael gwybodaeth amdan dau fesuriad x a g. I gychwyn, gadewch i ni ystyried yr enghraifft yma, ble mae gennym ni tabl o wybodaeth amdan dau fesur x a g. Os yw x yn 6, mae y yn 18, ac os di x yn 8, mae y yn 32. Nawr, beth sy'n hoffi wneud yn fan hyn ydy darganfod yr hafaliad sydd yn dangos y gyfrannedd sydd rhwng y mesuriadau x a g. Nawr i gychwyn, oes gennym ni gyfrannedd union neu gyfrannedd gwrthro yn fan hyn? Wel, os dwi'n ystyried fod x yn cynyddu o 6 i 8, ac mae y hefyd yn cynyddu o 18 i 32, mae hynna'n deithio ni mae cyfrannedd union sydd yma. Mae'r ddau fesur yn cynyddu efo'i gilydd. Felly, efallai sy'n ni'n gallu dychmygu bod yna hafaliad cyfrannedd rhwng x a g o'r ffurf yma. Mae y mewn cyfrannedd union ag x. Newid hwn i hafaliad wedyn, da i sgwennu fod y yn hafalu lluosydd y gyfrannedd k, lluosi hefo x. Ac yna, mewn ymgais i drio darganfod lluosydd y gyfrannedd k, sy'n ni wedyn yn gallu defnyddio ddydyn ni y golofn gyntaf o ddata fan hyn. Os yw x yn 6, mae y yn 18. Felly, yn amnewid y wybodaeth yma i fewn i'r hafaliad yma, mae y yn hafalu 18, felly 18 yw k, lluosydd y gyfrannedd, lluosi efo gwerth x sydd yn 6. Felly, k lluosi 6, mae well sgwennu hyn mewn algebra fel 6k. Fydde gyfnewid ochrau'r hafaliad yma i gael 6k yn hafalu 18. Ac yna fydde weld gobeithio fod k yn hafalu 3, dim ond 6 lluosi 3 sydd yn 18. Felly, k yn hafalu 3, ac felly, hafaliad y gyfrannedd ydy y yn hafalu kx, wel, y yn hafalu 3x, felly. Ond mae rhaid cymryd gofal yn hyn, dyn ni wedi defnyddio dim ond y golofn gyntaf o ddata i ffurfio'r hafaliad yma. Mae rhaid iddo fi nawr wirio fod yr hafaliad yma hefyd yn gweithio efo'r ail golofn o data. Felly, ydy y yn hafalu 3x yn gweithio ar gyfer x yn 8, y yn 32? Wel, os yw x yn 8, mae 3 lluosi x yn mynd i fod yn 3 lluosi 8. Ond mae hynna yn 24, nid 32. Mae hynna deithio felly na nid y yn hafalu 3x ydy yr hafaliad sydd yn dangos y gyfrannedd. Ac felly mae rhaid fi feddwl amdan dull gwahanol. Dydy y ddim mewn cyfrannedd union ag x. Ond efallai, gan i gael trio un gwahanol, efallai fod y mewn cyfrannedd union ag x di sgwario. Nawr, newid hwn i fod yn hafaliad, mae y mynd i fod yn hafalu lluosydd y gyfrannedd k, lluosi efo x di sgwario. Ac eto, i ffeindio y gwerth k fan hyn, byddai ddefnyddio y golofn gyntaf o ddata, x yn 6, y yn 18. Felly, am newid i fewn i lle'r y, yr 18, unwaith eto, mae hwnna'n hafalu y lluosydd k, a lluosi hwnna efo x di sgwario, sydd yn mynd i fod yn 6 di sgwario. Wel, mae 6 di sgwario yn hafalu 36, felly mae 18 yn hafalu k lluosi 36. Gwell sgwennu hwnna mewn algebra fel 36k. Ac eto, fyddai gyfnewid ochrau fan hyn, 36k yn hafalu 18. A datrys yr hafaliad, wel tro hyn, mae rhaid fi rannu bob ochr efo 36. Mae k yn hafalu 18 rhannu efo 36. Felly, wel, os o'i symud fyny fan hyn i gael bach mwy o le, mae 18 dros 36 fel ffracsiwn rhyw fath ag hanner. Felly mae k fan hyn yn hafalu hanner, ac felly yr hafaliad fan hyn, yn hafalu k x di sgwario, mae yn hafalu hanner fel k x di sgwario. Eto, dwi wedi defnyddio dim ond y golofn gyntaf o ddata i ffurfio'r hafaliad yma. Mae rhaid fi wirio'r hafaliad yna hefo'r ail golofn o ddata. Nawr, os ydy x yn 8, mae gennym ni 8 di sgwario fan hyn ar gyfer x di sgwario. 8 lluosi 8 yn 64. A wedyn, os dwi'n hanneru y 64 yna, dwi yn cael 32 sydd yn y tabl yn fan hyn. Ac felly, dwi wedi ffeindio'r hafaliad yn awr sydd yn dangos y gyfrannedd rhwng y mesuriadau x a g, mae y yn hafalu hanner x di sgwario. Dyma ni enghraifft wahanol yn y gwylod tabl newydd o ddata yn nawr. Ac eto, fel o'r blaen, neu gychwyn drwy ystyried os oes gennym ni gyfrannedd union neu gyfrannedd gwrthro yn fan hyn.
Wel, y tro hyn mae x yn lleihau o 20 i 15, ac mae y yn cynyddu o 3 i 4. X yn lleihau, y yn cynyddu, yn golygu mae cyfrannydd gwrthro sydd yma. Felly, pa fath o hafaliad sy'n ni'n gallu cael? Wel, efallai fod y mewn cyfrannydd gwrthro ag x, felly y mewn cyfrannydd ag 1 dros x. Fel hafaliad, sy'n ni'n gallu sgwennu hyn fel yma, y yn hafalu lluosydd y gyfrannydd c, rhannu hefo x. A fel o'r blaen yn awr, dwi'n gallu defnyddio y golofn gyntaf o ddata mwyn ceisio ffeindio gwerth c, lluosydd y gyfrannydd. Tro hyn, mae y yn hafalu 3, felly 3 yn hafalu y lluosydd c rhannu efo gwerth x sydd yn 20. Yn fan hyn, i ffeindio gwerth y lluosydd c, mae lluosi dwy ochr y hafaliad efo 20. 3 lluosi efo 20 ydy c, felly 3 lluosi 20 yn 60. 60 felly yn hafalu c. Cyfnewid yr ochr os dwi isio c yn hafalu 60. Ac felly, so na i symud hwn fyny jyst gael bach mwy o le, yr hafaliad yn fan hyn ydy y yn hafalu c dros x, y yn hafalu 60 dros x. Ond unwaith eto, dwi wedi defnyddio y golofn gyntaf o ddata'n unig i ffeindio'r hafaliad yma. Ydy'r hafaliad yn gweithio ar gyfer yr ail golofn? Wel, os ydy x yn 15, yn ôl yr hafaliad, dwi'n gwneud 60 rhannu efo 15. Ond mae 15 yn ffitio mewn i 60 4 gwaith, a mae hynna'n cytuno hefo'r 4 sydd gennym ni yn y tabl. Ac felly, y tro cyntaf dro hyn, dwi wedi ffeindio'r hafaliad sydd yn dangos y gyfrannedd rhwng y mesuriadau x ag y. Yn fan hyn, mae y yn hafalu 60 rhannu hefo x. Rhowch chi gynnig arni hi nawr. Dyma ni ychydig mwy o ddata ar gyfer gwerthoedd x ag y. Ceisiwch ddarganfod yr hafaliad sydd yn dangos y gyfrannedd sydd rhwng y mesuriadau. Unwaith ydych chi wedi meddwl fod chi wedi ffeindio eich hafaliad eich hun, cymharwch o wedyn yn erbyn yr hafaliadau cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.